Kang Kalimi, Ya mungkin saya nambahin ini yang mau dikit. ada pertanyaan. Tetapi sekarang ini PSBB diperpanjang lagi dan mereka itu umumnya aparatur desa, aparatur kecamatan sampai ke pusat ini sekarang mereka dibekalin semacam ayat-ayat Al-Quran atau dalil-dalil yang untuk menguatkan pendapatnya. Jadi mereka mengatakan bahwa semua ini sudah menjadi ketentuan Allah dan menjaga jarak, pakai masker itu adalah salah satu bentuk tawakal kepada Allah, dan itu yang selalu didengung-dengungkan di jamaah-jamaah yang tunduk dengan aturan itu. Bahkan selevel ketua RT sekarang sudah pandai dalil membawakan ayat At-Taubah, surat At-Taubah ayat 9 yang berbunyi qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana 'alallah falyatawakkalul mu'minin. Dan ini yang selalu dijadikan senjata, dijadikan peluru oleh aparat itu, bahwa kita ini hidup sudah menjadi ketentuan Allah. Apapun yang terjadi, situasi dan kondisi apapun itu sudah menjadi ketetapan Tuhan, dan bentuk tawakal sebagai orang beriman salah satunya jaga jarak seperti itu. Nah ini kadang kita bingung. Nah ini bingungnya gini, mungkin kalau saya nggak bingung, mungkin masyarakat secara awam, secara umum itu bingungnya mengklaim bahwa yang membawakan ayat ini mengklaim orang yang beriman, sementara objeknya, audien itu juga orang beriman. Jadi itu dijadikan senjata, kita orang beriman, berarti kan kita semua, berarti kita harus yakin dengan firman ini dari Allah, kita harus yakin. Barang yang tidak yakin berarti kita kafir karena ini firman Allah. Nah, oke. Terima kasih. Saya tanya, RT berapa yang pakai dalil surat At-Taubah ayat 9? Di daerah Pasar Minggu. Wah lah Jawa, terima kasih Jawa itu keren RT kita sih. Coba At-Taubah ayat 9 itu artinya apa itu? Kulai yusibana ila ma kataballahu lana huwa maulana falyatawakkalul mu'minin. Wallahi falyatawakkalul mu'minin. Itu ya. Saya pernah mendengar itu di Masjid Kebagusan seperti itu. Ayo, karena sampean bawa ayat dan itu atas nama RT yang dibekali oleh, tahu siapa yang membekali. Ya. Katanya surat At-Taubah ayat 9. Kalau kita itu maknanya. Kul, nyatakanlah, katakan. La yusibana. Itu pakai lam nun, Pak. Tidak artinya. Tidak itu di dalam Al-Qur'an ada 3 macam. Ada tidak yang pakai lam alif, la ilaha, tidak ada Tuhan. Ada yang pakai lam, pakai mim, lam. Bisa tidak, bisa belum. Tapi kalau lam pakai nun, lan. Nanti tolong disimak lagi, takutnya saya khilaf. Di surat At-Taubah itu lan. Lan yusibana, sehingga kalau dibaca secara tajwid nun ketemu ya idgham binguna, la yusibana. Tidak akan, tidak bakalan. Tidak akan, tidak bakalan mengenai kita. Nah, itu kita semua. La yusibana berarti berjamaah. Tidak akan mengenai kita semua. Illa diistisnakan, kecuali ma kataballahu lana, apa yang telah ditetapkan oleh Allah untuk kita. Harus ditetapkan dulu. Nah, sebelum ada corona udah ditetapkan. Huwa maulana, dialah pelindung kita. Dia siapa? Allah lah pelindung kita. Wa 'alallahi, maka hanya kepada Allah lah falyatawakkalul mu'minin. Orang-orang beriman itu bertawakal, berserah diri kepada Allah secara total, itu tawakal. Loh, kalau orang sadar nggak bakalan kena kita, kalau nggak dicatat Allah, emang kalau berjembel-jembelan pasti kena. Biar direnggangin kalau Allah tetapkan kita kena. Nih Pak, umpama ini sampai hubungannya dengan corona tadi ya. Umpama ini corona gedene sak meneh iki. Corona kan lagi tok Pak corona iki, Pak.
Mbok ono temenan mbok enggak wong awake dhewe gak perlu ndelok corona buat bentuke kaya apa. Ya kan? Paling kasih gambar-gambar ketoke ngono mbok itu dikai apa kan iso. Umpama ini corona. Tong diutus oleh Allah kan makhluk kan itu Pak. Ditulis corona ini dicatatkan untuk si Helder misalnya nama Josh Helder misalnya orang namanya Josh Helder misalnya ya Josh Helder saya Josh Helder ini ditulis Kopet ini nanti akan mengena Josh Helder kul layu sibana ila makota bululana katakan tidak akan mengenai kita kecuali apa yang dituliskan dicatat ditetapkan oleh Allah untuk kita. Nah ini Kopet tulisannya ditetapkan untuk Josh Helder. Kita debel-debelan nih kumpul-kumpul di sini. Wes sudah irunge Cak Warto. Ting wes dudu. Kena enggak? Heh? Enggak kena. Dari sana unjuk-unjuk Josh Helder teko ketabrak kena deh. Padahal jauh jaga jarak. Kita yang ngumpul-ngumpulan malah nggak kena. Dia yang masih jauh di pintu sana sendirian malah kenapa? Ketetapan Allah untuk dia. Loh kalau memang dia dasarnya itu goblok dia malahan. Enggak, kalau saya sendiri mungkin enggak Loh, bukan ya. RT tadi. Ya. Dia jadi membekalin itu untuk meyakinkan semua meyakinkan pihak. siapa? Nah ini saya yakinkan lagi. Halo, boleh dong kita berbeda pendapat? Loh, kalau saya ini loh RT itu mau ngerti ayat ini mau masalahnya kan jare ini bunyinya gitu umpel-umpelan yang begini tapi tidak akan mengena kita kecuali apa yang sudah dicatat ditetapkan oleh Allah untuk kita. Kalau nggak ditetapkan untuk kita tetap nggak kena. Jadi yang kena itu memang udah ketetapan ditulisannya di sini Josh Helder. Kita umpel-umpelan ini Kopet umpel-umpelan juga asal Kopet ini dudu Josh Helder ini Jul bukan Josh Helder ini Nurul bukan Josh Helder kena nggak? Enggak. Loh, tulisannya Josh Helder lagi masuk Assalamualaikum duit deal nih kalau dewean kena dia jaraknya masih jauh sama kita apa kalau jaga jarak sudah pasti nggak kena? Mung virus milih-milih ngomong sing dhewean ae. Ini bodoh kalau pakai ayat ini rekayasa apa tenanan ini? Laporan ini. Jangan main-main dengan ayat Al-Qur'an. Loh. Ayo kita berpikir. Itu lihat kalimatnya tadi. Terus yang ditekankan yang ini Pak ya, yang ditekankan itu di ujung ayatnya itu. Jadi bentuk tawakal kepada Allah nggak bisa. Sampai kalau membahas Al-Quran dipotong-potong, nanti gimana Pak Wailul Musholin? Kosong orang, nggak ada orang sholat. Rakawil buat orang-orang sholat. Nggak bisa ayat dipahami sepotong-sepotong. Ayo. Terus tawakal itu apa? Wah kalau ayat berani bela saya. Gua Maulana. Dia pelindung kita, Allah pelindung kita. Loh, ada nggak safety, security yang lebih hebat dari Allah? Nggak ada. Nah iya, wa Allah. Karena dia pelindung kita, maka kepada Allah lah pada tawakal, menyerahkan segala urusan kepada Allah. Kalau emang dia beriman, berarti artinya nggak beriman dong. Kalau emang ujungnya tok, tapi nggak boleh ujungnya tok, ada ininya. Mulai sampai kok ayat si potong-potong, Pak Wailul Musholin, aja sholat re, besok masuk rakawil kok sing gak sholat, ngujar kayak PKI malah, ora sholat bareng. Makanya Pak Wailul Musholin alladzina hum an sholatihim sahun, ndak bisa. Dia kan cuma pakai ujungnya tok, kayak ndak bisa. Al-Qur'an mau dipetil-petil sak gareme dhewe. Serius ini. Itu aja dalilnya udah nggak tepat kalau diterapkan di menjaga jarak ini. Mau nggak ikutin aturan Allah? Itu aja masalahnya. Iman nggak sama Allah. Ini yang rusak akidah loh. Orang lebih takut sama Kopet daripada takut sama Allah. Coba. Sama Kopet takut korupsi rajin.
Ngentit bansos. Ayo. Akal-akalan ya ini. Lama kopet begitu takutnya. Korupsi nggak takut. Di masjid suruh renggang-renggang. Orang demo nggak dilarang di DPR umpel-umpelan tuh. Nggak pakai masker. Nggak melek apa dia RT melek. Dan ingat RT bukan anak buahnya lurah. Instansi apa RT? RT cuma jadi corong-corong yang nyusahin warga. Pakai bawa-bawa ayat lagi jual-jual ayat. Wala tastaru ya ayatilah sama nangkolila. Jangan coba-coba engkau jual ayat Allah itu dengan nilai yang sepele. Dibayar berapa sih? Pakai bawa-bawa Al-Quran. Halo bro. Sorry ya bro. Ya, kalau saya Jawa secara Timur pribadi begini, mungkin bahasa Pak Jawa. Yai. Saya dengar gitu ya, mungkin karena dia ada kepentingan itu ya, saya kan nggak ada. Ya. Cuman kedengarannya jagal aja kita kerjanya. Iya. Cuma karena bukan wilayah, bukan bukan wewenang Iya. saya, bukan kapasitas saya ya. Iya. Saya hanya sebatas Enggak, kan kita menanggapi laporannya ini ya kan, kita diskusi ini. Mau RT manapun, pokoknya kalau pakai dasar itu enggak tepat. Ya kan, enggak tepat. Dan jangan paksa-paksa. Itu, ya itulah itu. Kalau pakai ayat itu malah pede. Kalau RT punya dalil itu, kalau saya RT punya dalil itu, ora usah nggo masker, sholatnya sing rapet. Nggak bakal kita kena. Yang kena itu memang udah ditetapkan oleh Allah, kita nggak bisa lari dari ketetapan Allah. Selesai. Itu RT-nya orang nggak pernah ngaji kok giliran begini pakai Al-Quran segala. Ngaji sengaja dulu. mungkin dipelintirkan gitu. Iya, ya itu masa iya. Yang membekali itu loh. Yang bekalin siapa? Masa ulama bekalin begitu? Ulama kan warasatul anbiya. Ulama itu pengayom umat. Nggak mungkin lah ulama tega itu melihat umatnya sengsara. Kalau perlu dibela nih umat ini yang sengsara-sengsara, bukannya malah ngikut-ngikut bantu dalil untuk ikut bantu sengsara. Nggak ada ulama begitu. Ulama itu rahmatan lil alamin, pewaris Rasulullah itu rahmatan lil alamin ya bro. Maksud kita bikin susah. Ulama justru yang hanya takut kepada Allah sehingga dia tidak mau pakai aturan selain aturannya Allah. Yang menyalahi aturan Allah dia nggak mau, apalagi emang Allah kurang sempurna apa mau disempurnakan? Wah sholatnya kurang sempurna ini harus pakai masker upamane, ya kan nggak mungkin lah. Gitu ya bro. Nggak apa-apa, kita berbeda nggak apa-apa. Oke lah kalau mereka berbeda silahkan yang begitu, tapi saya nggak bisa. Jangan paksakan saya kayak mereka, apalagi jual-jual ayat segala. Ini keyakinan. Akidah udah hancur, orang lebih takut sama obat daripada takut sama Allah. Syariat, hancur syariat pak. Sholat di rumah lebih baik daripada di masjid, udah aja. Dulu kan ya orang tetangga masjid kalau sholatnya nggak di masjid nggak sah sholatnya. Nah sekarang sholat di rumah lebih baik daripada di masjid. Syariat jadi kacau. Jumatan ya gitu dulu. Kalau kita orang yang Sunni Syafi'i harus 40 orang yang mukimin, fakihin. Sekarang udah nggak usah mungkin fakihin dah. Ya di rumah nggak apa-apa Jumatan, neno ya 40. Kalau nggak ada 40, 12 boleh. Seandainya 12 nggak 3 juga jamaah. Syariat kan jadi membingungkan sekarang. Gara-gara ini pak, akidah rusak, syariat Islam, akhlak apalagi. Di mana-mana juga silaturahmi itu anak sowan ke orang tua. Pokoknya silaturahmi online, sekolah online, di mana-mana juga murid silaturahmi ke guru, sowan, sungkem. Masa upacara online itu dan upacaranya di mana? Ininya di mana? Inspektur upacaranya di mana? Upacara online, Pak. Iya, Pak. Loh, kemarin ya. Iya, Pak. Ini malah mau diterapkan visit home. Oh. Visit home itu jadi siswa yang rumahnya berdekatan ada 5 atau 6 orang, nanti gurunya yang datang. Ya nggak apa-apa, privat lah. Iya, Malah gurunya yang bagus. datang. Gitu. Malah bagus itu, Visit malah home. efektif. Kalau emang konsekuen gurunya mau gitu, Iya. itu malah bagus. Karena apa? Satu gurunya nanganin 5 orang. Iya. Lebih terkontrol. Kalau memang itu serius diterapkan lebih baik. Ngono terus gak apa-apa. Guru datang ke rumah, kita ngundang privat mahal pak. Ini yang privat nggak bayar.
Daripada di sekolahin juga ujung-ujungannya ngundang guru privat suruh lu bimbingan belajar di rumah bayarnya larang. Karena di sekolahan kalau tatap muka bertemu ada belajar mengajar di sekolahan, nanti sekolahannya akan kena sanksi dan sanksinya itu penutupan, ditutup sekolahnya gitu. Ya nggak apa-apa, nggak apa-apa kan, kita belajar pintunya ditutup. Orang apa-apa jadi anak malah nggak keluyuran, Makanya iya kan? ya Anak belajar begitu masuk belajar pintunya ditutup, bagus kan sanksi itu. Jadi anak nggak keluar masuk izin dulu, enggak, sekolahnya harus ditutup. Ntar kalau pulang baru dibuka, istirahat baru dibuka, ya kan Pak? Itu aturan kan bagus. ditutup izinnya Pak. Ditutup izinnya. Pak. Dulu Rasulullah sekolah di mana? Iya, Rasulullah dulu sekolah di mana? nggak tahu. Hah? Nggak tahu saya. Enggak sekolah, Rasulullah enggak sekolah, gimana? sekolahan. Nggak ada sekolah. Orangnya sukses, orangnya berhasil. Aslinya pendidikan itu kewajiban orang tua. Itu tugas kita sebagai orang tua, satu mendidik, mencintai, menyayangi, menafkahi, mendidik, mengayomi, melindungi. Ini kan karena apa ya, ada sekolahannya karena orang banyak terus masing-masing sibuk golek duit, wedi gak oleh duit, akhirnya gak sempat ngurusi anaknya. Lebih seneng anaknya diserahkan orang lain. Padahal yang tanggung jawab nanti kita di hadapan Allah tentang anak kita. Kamu rasa sekolah apa-apa, repot-repot amat. Banyak orang yang nggak punya ijazah di Jakarta sukses Pak. Banyak sarjana yang belangsat di Jakarta. Sekolah itu input. Mana ada yang punya ilmu dari sekolah? Nggak ada. Input doang. Ilmu itu di jalanan. Sering saya bilang itu, ini fakta. Iya. Oke? Iya, orang boleh dengan otaknya dia berpengetahuan tinggi, tapi tahu apa enggak? Belum tentu tahu walaupun orang berpengetahuan. Orang punya pengetahuan tentang bangunan, oke, tapi belum tentu tahu tentang bangunan. Saya walaupun nggak punya ijazah, saya sudah bikin bangunan, saya tahu tentang bangunan. Oke, bro. Nah, udah nggak usah galau. Nah, kira-kira saya sekolah di sekolahnya, Raisa rasa sekolah apa-apa. Nanti kalau ngikutin jadi edan kabeh. Ada Allah yang maha mengatur. Alhamdulillahi Rabbil. Amin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menciptakan, yang mengatur alam semesta. Ngatur alam semestanya Allah bisa, apalagi cuma ngatur kita, anak kita kecil. Bagi Allah. Makanya wa 'alallahi falyatawakkalul. Itu maksudnya Pak, mestinya bukan gaya-gaya pakai otakmu gitu, bilang otakmu terlalu kecil untuk menjangkau urusan hidup ini. Jangan suka ngatur-ngatur hidup. Nikmati hidup dengan rasa, bukan dengan akal dan pikiran. Oke, ini terbatas. Nanti yang ada hidup akal-akalan itu, sampai ayat diakal-akalin coba. Demi mensukseskan pekerjaan. Oke. Nah, silahkan. Monggo, engkang tadi tanya. Cukup. Ya, alhamdulillah Mbah. Terima kasih ilmu yang Ya, diberikan bukan ilmu lah kepada ini, kita. apa, Tanya urun rembuk, jawab urun rembuk. ini, ya, rembukan ini semoga menjadi titik terang bagi kita, tambahan ilmu bagi kita, dan kita semakin menjalani kehidupan ini semakin lebih baik dan lebih adem rasanya. Iya. Kalau kita Amin, amin. ya dekat dengan ulama, dekat dengan kiai yang menjadi pembimbing hidup kita. Terima kasih Mbah Sama-sama. atas wejanganipun, dan kami mengharap semuanya ini bisa menjadi lebih baik dan Amin. selesai Amin. urusannya
yang takut akan corona, yang takut akan dan lain sebagainya. Cukup kita hanya takut pada Allah Amin. Amin. dan bisa menjalankan aturan-aturannya. Amin. Matur sembah nuwun, Mbak. Sami-sami, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.